Ninda ring ngasih kasih muka dia ndak. Nungsa su dum sa. Nundang dak. Semiam masih ini yang sana. Ini yang sana pula. Udah. Hai miam. Miam se masih di nongala pagi ko. Lai khuram gana lai hekana lai ado nong chubani na se suraba nong se chure nungdang na khara chubirame aduga haji ayukta khara chure abako no se ayuki lai khuram gana lai heksabani ma'am se sida laire lai si yam palamdre sigama poma madi salame ajiga suama laire aduga sida suama satle nongse nongkup nutaris sumanga chot le se ma'am nong churi haji ma'am se trailing sumai tore haji kangdare ngasi mulak na jengmada ko se ising kangdare bako se sumai tore na handi se ising amana makong ka hamada se swai si dani bako da haji di kangdare nungsa su sabire phajana haji da usoi le jan gai lakne bako usoi do kuire ko usoi kana tawdaba adoni ma'am se ma'am masih ini yang sana pula udah aku bisa lalu kasa tambah sedih masih lawas sih aku sejana menaga usai ga jangan lupa sejana mana bora saru ke ma'am bisa sama ni na pi itu pala ma'am jadi ko sejana menaga ora ado ini siga sita nakra thamme bako se chamdo go sire mi kram sita gini aduga masi se sajana managi bora charage ambi dagi kainong ko tong ini hirang chawi mare ji kanon chamdre base ora chali jong ji chamdo na senga chamdo ga kana tawge adoni asiga aduga saire jahum je pedana se usoi ko mi ba usoi se siri makuje sanju chabe ai ko sumai tawraga khoknai chamdok ko adi usoi ga thebo maru ga che pukat pa haure bako ada sima bora horani sigi mathel se soiron ba maga sajana managi bora maga horani aduni ma'am nusa chu pajana sare ko sigi che mai to ba khande leire se toningo mana toningo ne aduga gi lekhaman ne mayang bane se lekhaman Swider na mayangi. Ada mayam haji ahi sajana managi pura tot pada sudah leire tot na fitna lore haji hoga ta tangare dani mayam iro bagi soi sumun na lore bako aduga haji pura ma hawrani musa saba sida ko mayam iro masina mahawre haita ma'am hai na ko ai kana singdo kore pa ni loi so ni loi re bako loi ra ko da si sumulle bako ado e thibo maru ko se kan loi ji pen ma kha se ga atang inhala ga ko tu kon mai ka se loi kang na sing do ga do di irolani do ko ji iroli ni ta bora mu ho ra ke mai to na ngasi mathel si ko se bora mu ho jara ke udah biar lagi sajana managi bora ro juga hobale sudah leire sini sajana managi bora ni ma'am se ma'am masih nung sa sa pura amai ni sak thong nai sak le dum video si lo bune ba se no ngoi na lai na jali phano ba jari yeng ba ma'am se ma'am agi usoi romba loijare
ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯔꯥꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯩꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯇꯂꯥꯕꯤꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯎꯁꯣꯏ ꯃꯨ ꯁꯦꯝ ꯎꯁꯣꯏ ꯃꯨ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕ ꯑꯗꯩ ꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯃꯨ ꯁꯖꯅꯥ ꯃꯅꯥꯁꯤꯃꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯆꯥꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯁꯥꯊꯤꯅꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯨꯠꯁꯥꯝꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯎꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯧꯁꯨ ꯐꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯇ ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯃꯩꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯗ ꯆꯨꯔꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯧꯕꯧ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯥꯔꯃꯤꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯉꯟꯅꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯈꯥꯡꯉ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯩꯕꯣꯡꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯩꯕꯣꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯗꯦ ꯁꯤ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯅꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯎꯁꯣꯏ ꯏꯔꯣꯝꯕꯒ ꯁꯖꯅꯥ ꯃꯅꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯡꯗꯣꯟ ꯄꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯪꯊꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯎꯁꯣꯏꯁꯤ ꯎꯔꯕ ꯎꯁꯣꯏꯁꯤꯅ ꯁꯥꯡꯉꯦꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯎꯁꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯒꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯀꯩ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯎꯁꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯎꯃꯟꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯎꯁꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯎꯔꯗꯤ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯇꯅ ꯊꯝꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯑꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯃꯔꯤꯡꯈꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯉꯧꯈꯠꯅ ꯈꯔ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒ ꯈꯔ ꯉꯧꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯡꯊꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ ꯍꯟꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯂꯩꯒꯣ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯟꯗꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯣ ꯔꯤꯡ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯨ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣ ꯇꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯇꯧꯔ ꯅꯦꯆꯧꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ